Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. И кӀалатай гьафтеда Сулейман-Стальский район муниципальный райондин депутатрин собранидин заседание кьиле фена. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибован, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедован иштираквал аваз кьиле фейи ва райондин депутатрин собранидин председатель Штибег Мегьамедханова тухвай заседанидал жуьреба-жуьре ирид месэладиз килигна. И йикъара райондин образованидин управлениеда кардик квай информационно-методический центрда школайрин ва аялрин бахчайрин руководителрин заместителрин иштираквал аваз семинар кьиле фена. Сайтда кхьизвайвал, анал комсомолдин 100 йисан юбилейдиз талукьарна образованидин идарайра аквазвай гьазурвилерикай ва тухузвай мярекатрикай гегьенш рахунар авуна, бязи юлдашри къиметлу теклифарни гана. Сайтда хабар гузвайвал, вад йисан муддатда райондин школайрихъ, аялрин бахчайрихъ ва культурадин маканрихъ галай пожарный водоёмар ремонт хъийида ва авачир хуьрера абур цӀийиз эцигда. И месэла гьалун патал райондин кьил Нариман Абдулмуталибова кӀвалахдин план тестикьарнава. Адан бинедаллаз ЦӀийи посёлокдин ва Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школайра цин водоёмар капитальный кваз ремонт хъувунва. Федеральный Россети компаниядин пешекарри райондин территорияда 1000 километрда экверин линийрин ва электросетдин дараматрин технический гьалар ахтармишна. Адан нетижа яз 2019 лагьай йисуз районда экверин линияр цӀийи кьилелай тухун хъийида ва электросетдин дараматар ремонтда. И кӀвалахриз саки 1 миллиард манат пул акъатда. Райондин сайтдай мад са хабар. Районда школьникри сочиненияр кхьинин рекьяй Велироссиядин конкурсдин муниципальный паюнин нетижаяр кьуна. Ана умуми образованидин учрежденийрай тир 57 школьникди иштиракна. Абур яшариз килигна кьуд группадиз пайнавай. Нетижада сад лагьай чкайриз кьуд-вад лагьай классрин аялрин арада ЦӀийи Макьарин юкьван школадин ученица Амина Абасова, ругуд-ирид классрин арада Герейханован кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин ученица Фатима Абдулвагьабова, муьжуьд-кӀуьд классрин ва 10-11 классрин арада Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин ученицаяр тир Сарат Къачаевани Эльзи Межидова гъалиб хьана. Районда кьиле физвай мярекатрикай, инсанрин къайгъуйрикайни баркаллу крарикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. И газетдин 57 лагьай нумра райадминистрацияда жуьреба-жуьре мярекатар тешкилунин ва кьиле тухунин жигьетдай кардик квай оргкомитетдин нубатдин заседанидикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Заседанидал Етим Эминан 180 йисан юбилейдин мярекатар кьиле тухуниз аквазвай гьазурвилерин гьакъиндай, гьакӀни 2019 лагьай йисуз СтӀал Сулейманан 150 йис ва райондин 90 йис тамам хьунин юбилейриз гьазурвилер акунин месэлайриз килигна. Чна винидихъ лагьайвал, алай йисуз комсомолдин 100 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз Куьредин хабарар газетда махсус рубрика ачухнава. Ада кваз 100 йисан девирда комсомол фейи рекьикай, комсомолдин ветеранрикай макъалаяр, рикӀел хкунар гузва. И чун рахазвай нумрада Жегьилвилин гьевесдивди кьил алаз ганвай макъалада советрин девирдин йисара Коммуна, Зардиянский, Аламишинский, Герейхановский совхозра кардик кваз хьайи Алаудин Насруллаев, Агьмад Мегьамедов, Тагьир Тагьиров, Лачин Алияров кьиле авай комсомолрин жегьилрин бригадайрин намуслу зегьметдикай, республикадин гамар храдайбурун арада кьиле фейи телеконкурсда сад лагьай чка кьур Кьулан СтӀалрин гамарин фабрикадин жегьил устӀаррикай тайин делилар, мисалар гъиз гегьеншдиз суьгьбетзава. Коммунистрин партиядин умудлу даях ва резерв яз хьайи комсомолди чи уьлкведин тарихда баркаллу гел туна, къейдзава макъалада. Зул чуьлдин кӀвалахрин къизгъин вахт я. Ида хуьруьн майишатдин карханайрин, лежбервилин майишатрин арендаторрин къайгъударни артухарнава. И газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, алай йисуз районда 18 агъзур тонндилай тӀимил тушиз емишар кӀватӀ хъийида. Алай вахтунда районда бегьердал атанвай 2700 гектардин багъларай емишар кӀватӀ хъувунин кӀвалахар давам жезва. Эминхуьряй тир арендаторар Тажир Батманов, Назир Гьамзатов, Буба Мирзамегьамедовни и йикъара ичер кӀватӀ хъунал машгъул я. Макъалада кхьизвайвал, 2014, 2020 лагьай йисара хуьруьн майишат вилик тухудин комплексный программа уьмуьрдиз кечирмишун себеб яз Сулейман-Стальский районда багъманчивал вилик тухузва, гъиле инвестиционный майданар кардик кутазва, гьасилзавай продукциядин кьадар артух жезва. 1 лагьай октябрь чи уьлкведа агьил инсанрин югъ яз къейд ийизва. Идахъ галаз алакъалу яз Куьредин хабарар газетда районда еке гьуьрмет ва авторитет авай инсан, яракьлу къуватрин запасда авай полковник, вичи 2013 лагьай йисалай инихъ районда кардик квай дяведин, зегьметдин, яракьлу къуватрин ва къайдаяр хуьдай органрин ветеранрин советдин председателвиле кӀвалахзавай Абдулгьаким Абдуллаевич Гьажимурадовакай кхьенвай чӀехи макъала ганва. Ана гьуьрметлу инсандин уьмуьрдин ва къуллугъдин рекьикай, ада тухузвай несигьатчивилин, тербиячивилин ва общественный кӀвалахрикай, гьакӀни Абдулгьаким Гьажимурадов кьиле авай советди тухузвай кӀвалахдикай гегьеншдиз суьгьбетзава. Газетда кхьизвайвал, мукьвара Герейханован хуьруьн стадиондал ВикӀегьвилин ордендин сагьиб Роберт Къазиагьмедован экуь къамат рикӀера хуьнин лишан яз футболдай муьжуьд лагьай турнир акьалтӀ хьана. Ана иштиракай 10 командадикай Агъа СтӀалрин хуьруьн командади сад лагьай чка, Герейханован хуьруьн ва Кьасумхуьруьн командайри кьвед ва пуд лагьай чкаяр кьуна. Тафаватлу хьайи командайриз ва кьилдин спортсменриз кубокар, медалар, дипломар ва пулдин призар гана. Роберт Къазиагьмедован турнир тешкилнай ва хъсандиз кьиле тухунай райондин спортдин ва физкультурадин комитетдин руководитель Надир Эфендиев Дагъустан Республикадин къенепатарин крарин министерстводин грамотадизни лайихлу хьана. Ботник райондин векилар ЦӀийи Макьарин хуьруьз мугьман хьуникай Москвада яшамиш жезвай кьегьал лезги хва Пирмегьамед Балакеримован пулунин такьатрин гьисабдай ремонтрин кӀвалахар кьиле тухузвай Вини СтӀалрин аялрин бахчадикай, гьакӀни райондин сайтдай Етим Эминан 180 йис, Хуьруьн майишатдин карханайра рубрикайрик кваз кхьенвай материалри, литературадин эсерри, райадминистрациядин къараррини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 39 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газет кӀелайла малум жезвайвал, республикадин гьар са югъ, гьар са гьафтени лишанлу вакъиайрив, мярекатрив, цӀийивилерив ацӀанва. ИкӀ, мукьвал йикъара Урусатдин кьиблепатан сергьятдал рикӀяй хьанвай, саки 655 квадратный километрдин майдан кьунвай, 65 агъзурдалай виниз агьалияр яшамиш жезвай Мегьарамдхуьруьн райондин 75 йис тамам хьана. 22 лагьай сентябрдиз Мегьарамдхуьруьн берекатлу чилел райондин юбилей чӀехи сувар хьиз къейдна. Адан программа чӀехиди ва жуьреба-жуьреди хьана. Суварин мугьманар ярмаркайрихъ ва выставкайрихъ галаз мукьувай таниш хьана, абуру халкьдин милли хуьрекар дадмишна, шадвилера иштиракна. Жуьреба-жуьре месэлайриз килигай Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутатрин сессиядикай октябрдин сифте йикъара Дагъустан Республикадин Кьил Владимир Васильеван къаюмвилик кваз дагъларин уьлкведа вад лагьай сеферда кьиле фидай театррин международный фестивалдиз аквазвай гьазурвилерикай Сулейман-Стальский районда 750 миллион манат инвестицияралди 1000 гектарда фад бегьердал къведай багълар кутунин проект уьмуьрдиз кечирмишзавайдакайни газетда гегьенш материалар ганва. Махачкъалада мукьвара Дагъустан Республикадин медениятдин ирс хуьнин агентстводин гегьенш семинар-совещание кьиле фена. Анал рахайбуру къейд авурвал, алай вахтунда чи республикада медениятдин ирс тир 6354 объект ава, абурукай 1994 федеральный дережадин памятникар, 4360 региондин дережадинбур я. Медениятдин ирс яз малумарнавай объектрин кьадардал гьалтайла, Дагъустан Россиядин регионрин арада сифтебурукай сад я. Лезги газетда хабар гузвайвал, чи машгьур писатель, алим ва са шумуд романдин автор Гьаким Къурбанан 80 йисан юбилей къейд авуна. Идаз талукь яз Махачкъалада Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай Милли библиотекада илимдин сессия кьиле фена. Анал рахай тӀвар-ван авай алимри, шаирри, Халкьдин Собранидин депутатри Гьаким Къурбанакай хъсан яр-дустуникай, еке бажарагъ авай касдикай хьиз суьгьбетна, юбиляр Дагъустандин ва лезгийрин эдебиятдин, методикадин диб эцигайди, образованидин тешкилатчи тирди къейдна, юбилярдиз пешкешар гана, тебрикдин келимаяр лагьана. Лезги халкьдин векилар неинки Россиядин Федерациядин субъектра, гьакӀни къецепатан гзаф уьлквейрани яшамиш жезва. Абуру кӀвалахда, илимда, спортда къазанмишзавай агалкьунрикай багъри газетди вичин кӀелзавайбур хабардарни ийизва. чун рахазвай нумрада уьлкведа тӀвар-ван авай энергетикадин ва химиядин промышленностдин хилен пешекар Сейфудин Рагьимовакай кхьенвай макъала ганва. Адай аквазвайвал, кьегьал лезги хци алай вахтунда къецепатан уьлквейрайни машгьур Россиядин МТ-Фракс тӀвар алай публичный акционерный обществодиз регьбервал гузва. И тешкилатди акъудзавай шейэр дуьньядин 50-далай виниз уьлквейриз ракъурзава. Малум тирвал, алай йисуз лезгийрин рикӀ алай шаир Етим Эминан 180 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз «Лезги газетда» йисан сифтедилай эгечӀна чӀехи шаирдин уьмуьрдинни яратмишунрин рекьикай макъалаяр, рикӀел хкунар, веревирдер, гьакӀни литературадин эсерар гузва. Чун рахазвай нумрада «Шаирдин ирс сагьибар» кьил алаз ганвай, газетдин кьве чин тамамвилелди кьунвай макъала гзаф итижлуди хьанва. Кьилди къачуртӀа, макъалада чеб Етим Эминан ирс сагьибар тир Къиса мумакай, Алия халумакай, Шагьламазан хва Эминакай, Етим Эминанни Туьквезбанан штул Велиханакай ва масабурукай суьгьбетзава. Макъалада фикир желбдай делилар ава. Макъаладихъ галаз газетда Етим Эминан ирс сагьибар тир 15 касдин шикилар, гьакӀни ирс сагьибрин хизанрин хилер-путар къалурзавай схемани ганва. Лугьун лазим я хьи, социальный, экономикадин ва маса рекьерай виликди камар къачузвай, хъсанвилихъ, абадвилихъ йигиндаказ камар къачузвай Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалу макъалайризни багъри газетдин гьар са нумрада гегьенш чка гузва. ИкӀ, алай йисуз районда ципицӀрин тарифдин бегьер гьасилна ва ам пучвилер авачиз кӀватӀна акьалтӀарна. И карди чаз газетдин муьжуьд лагьай чин саки тамамвилелди кьунвай макъалада якъин жезва. Ана кхьизвайвал, алай йисуз райондин Гуьлгери вацӀ, Зардиян, ЧӀераяр, Дербент-Агро карханайри лежбервилин майишатри чпин кӀвачихъ галай уьзуьмлухрин гьар са гектардай 110–150 центнер ципицӀар кӀватӀ хъувуна. Лагьана кӀанда, гьар гьафтеда 16 чин аваз республикада акъатзавай газетда метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гзаф ава. Ихьтинбурукай язавай журналист Рагнета Рамалдановади Дагъустан Республикадин гигиенадин центрадин кӀвалахдикай, Дашдемир Шерифалиева Ахцегь райондин зегьметчийрин къайгъуйрикай, хуьруьн мухбир Мерим Алибегова КӀама кучунар хуьруьн тарихдикай, Азеддин Эсетова Кимова Тамара Османовнарин хизандикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Мадина Шабановадин, Танита Сефихановадин, Селимат Ашурагъаевадин, Роза Мингьажевадин литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Са рахунни алачиз, райондин сайтда ва газетра авай материалри гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава.